Tikamanena kuti masamu ndiwovuta, ndipo munthu ukazapanga chinthu chopanda masamu anthu amakutulukira ntchito imene umagwira. Ndiponso munthu chomakama pa gulupu kuti mkulukuta moyo ali bwino nkhani yachimanga kunali usaveji kusaziwa chimene akupanga. Ndipo anthu amene amakakamira nkhani kuti mwaonesa anthuwo ndi malova chabe olo mabanja alibe akhala nkhani ndi anthu oyendayenda aja ongoyendayenda basi mpaka akhala zimayi amakhala mahule akhala amuna amakhala anthu akuba ndi amene amachula zimene zizi. Koma ndiponso akabayankhula kuti chipani cha MCP chidzawina ngati akuyendera zimene akuganiza zawo, koma kwa munthu ozindikira ndi imene linali dziko zaka 5 zapitazi akuluakulu ndikuona kuti tuinetu tusiyezi nenejwa chiyawo jokumangochi koma kwathu kuntunda kwakulira mulimitu mulimi osakakulira yoti ndi wosokosa kapena ndi phone ya touch kubaka nkhayo ali pa group yutu koma amene group sakuitani olo tikukambazi sakutidziwa iye wangokhala umene manda kuti DPP kodi ndale tuzopangira kuti kuchikonda chinthu kumaona chifoto sefe tu ndamodzi tikaonetsa tonsefe ndamodzi zipani zonse timango panga maina kugalukira koma tikafika zofuna kumanga dziko kapena kumulirira m'Malawi tizine kubakisana chilungamo mmene chilili osaka chilungamo ukachitsata ndiye kuti munthu walepera koma uziyang'ana fertilizer mena kambira Jairos matumba angati ukamayankhula kuti chimanga chachipa ni matumba angati amene kuti akatenge kuti kwakule chani ukagule chimanga kodi nanga nyumbamo ndili ndi zinthu zingati chimene chonkoba chidziwa koma ngati sukuzindikira ndema kati mapanga nabola chimanga kodi ife tingokhala bola chimanga tikhalire boma nacho chidabadwa ife nthawi munuzi so kudali njala yo maso chakudya koma adafana njala nda kudali makobiri olo Yesu sadampeleke ndi chimanga ndato kuti cha ndalama dziko lapansi chinthu chofunika kwambiri ni ndalama olo chimanga chitafika olo 300,000 ndalama ndimakumbukira ineyo tumapita ku South Africa kumene abisala ena kusa ife tidabwera kumudzi tili kumudzi panopa ndimakumbukira nthawi imeneyo passport ikuchoka pa 70,000 mboma lapita kandi laja kala bingo limene lija akuchoka pa 70 tinangomva kuti passport panopa yakwera kufika ka 80 ka 100 ka 200 mawu ametida kama ife akumangoyitanda kuti olo itafika 1 million ife passport kaitani tikaipula tuno lero likumvesa chisoni anthu akunyekula ndalama alibe tumbalo amene akwengo za 100 ndi iyeyo koma nthamene iye adafa ulama chola kuti anthu amalipira kuti adafa iyeyo masali moyo mpaka pano pasi pa mtima akudziwa kuti ndama idalipo koma sanga amutuma kuti azipanga kampeni pa group pa satikwanisa kampeni mesa akwanitsa munthu wakumunisa mukwanitsa tadikira umoyo 2030 ifeyo anthu a Mulungu amene anati uzachakwera ife anthu a Mulungu sitingakameza kusogoloko tikungotitira kumande kusogoloko chifukwa bodza ndi limene lidakula olo kumfuza kuti chakwera makoli chakwera ndi oyipa chakwera ndi wakupa zopanda mitu itapanga ni dziko munthu kule dziko anthu akuvutika lero maonoka mabiliyoni kumalowesa zinthu zopanda pake mukufuna chani chimene mukukanika kumvesesa apa ndi chani Indudu dziko la Malawi panopa tulapulala. Dziko la Malawi panopa munthu wasowa ndrama. Dziko la Malawi lero munthu akuenda mtunda wa utali kwa transport. Kuchoka ku Mangochi, kufika ku Monkey Bay. Chifukwa ndi makhala ku Monkey Bay, ni magwira kwatu ku Mangochi ko. Komanso kuchoka ku Mangochi kafika kwa Katema. Nthawi yachakwera. Kuchoka ku Monkey Bay kufika Mangochi 25. Kufika kuja ku 15. 35. Go and bag 7,000. Ile tandifusa. Kuchoka patakafika Mangochi boma 12,000 uko 12,000 go and bag 50,000 nkubati bwana chakuli yacho zoona pamene palinzeni ndio kuti amene samayenda atu kwa munthu oyenda ngamazezo mwina makhala mala amodzi kwa munthu kamene akuyenda panopa business ukuoza kuyiwona bwino koma transport ndiyo dula ndiye munthu iwe ngati unali ndi banja unali ndiyana unali ndi makosi zikuyenda wavula zanthu angati umbuyo nkubana kuti iwe ngati zikuvuta basi pamene palinzeni kumaganiza alipofuna kuyankhula group iyi ndiyo konza zinthu zimene zikuonongeka iwe amene kuti wa DPP wende kuti DPP sikufuna zabwino
chifukwa munthu ukamamba kudzudzulidwa zimakhala bwino. Kodi olo utayankhula zachakwera achakwera panopa sali boma ndini madabo mmalo kuti mudziyankhula zinthu zoti ziziyang'ana kodi uyu alipo apanga chani nkumanga kuti achakwera adapanga zakuti munthu ali pa nyumba alipe kodi pasapo pamene kuti munatenga dziko ndi inuyo sukulu ikhala yochipa si inu ati pipi chimanga zefa 20,000 koma minda mulibe si inu ati pipi koma federa zamukuza 200,000 ndeto uzipanga masamu 250,000 federa ngasi ukuchula kakudziwa 250,000 ma 20 kwacha 20 kwacha ma 20,000 alipo ngati matumba ngati ndiye kokula ukhaludi kwa transport udzisamala pofuna kuyankhula zinthu uzalilira anthu uzikhala ndi chisoni kupanda kupanga chisoni ndiye kuti iwe ndi munthu woti ndi fiti ufiti sikunoza sikuuluka ufiti ni maganizo opusa ngati amenewo ndiye ufiti mwina makati ufiti ndikulinya ya anthu okha ufiti kaduka ufiti kupanda kuganizira kumene kuchokera tanena kuti sokolokani South Africa mubwere kuno mudzaone mafuta amene ali kunowa ndiye musiyelese ndi boma lauje lachakwera ndili pakali pano kamuda achoka muli ndi udindo bwera ali mudzaone lero Malawi chochita alibe business yaputa tukamba kawiri chimanga chimuti chochipachi kumafetereza ndi odula mbewu ndi zodula shuga ndi odula kuyenda ndi kodula ilima kulibwa ndi kude chimanga babula chimanga imene ndi zero olo munthu wakumutesa kumva ndi maza inuyo kuti muzayankhule kumupita kumudzi mukayankhule mawu amenewo ndimo kama nyasa zanu za 2023 zikulowa mboma I can't believe sindikudziwa popeza ndima yeza kuti mulungu amene angatani koma ndikuti I can't believe dakaloka ikia chifukwa apa munthu pa miyezi 9 munthu walangika kwambiri ndipo anthu aite unenesa kuti bora tikanadziwa lero kumankipe kunoko akuti anapanga launch ya nsewu akuti tala ndi akuti choka pa chantulo bali pantakataka mamita angati akusiya kuona golo moti uko kumango upanga zinthu zongoyi yankhula komanso misewu yawo nongeka ndi andani masala adapanga ndi ATPP chakwera khala zaka 5 tala kodi kali ndi wandani pepani